Lungdamna Lai Siangtho John a lian 6, a neu 1 pan 15 ciang. Tua khit ciangin Jesu in Tiberias tuili a kici Galilee tuipi gal khat lamah a galkah hi. Mihon tampi in cinate tungah a hihsa limlamdangte mu uh ahih manin ama nung a zui uh hi. Jesu mual tungah kahto a, a nungzuite tawh tua lai-ah a tu hi. Tu-in Judah mite Pasian pawi bawl hun a nai ta hi. Jesu a khuadak ciangin ama lam zuanin a pai mihonpite a mu hi. Jesu in Philip kiangah, "Hih mihonpite nek ding khomun koi-ah i lei ding hiam?" a ci hi. Amah in Philip a ze-et nop manin hih bangin a gen ahi hi. Bang hang hiam cih leh amah in bangci a bawl ding cih a theikhol khin ahi hi. Philip in, "Mi a vekpi-in themkha khat tek a nek dingun kha guk sung thaman sum denari 200 man khomun a cing kei ding hi," ci-in a dawng hi. Simon Peter nau Andrew a kici ama nungzui khat in, "Hih lai-ah naupangno khat in anlum nga le ngasa nih a nei hi. Ahi zongin mihing hih zah adingin bang tham hi ding ahi hiam?" a ci hi. Jesu in, "Mipite na tusak un," a ci hi. Tua munah lopa tampi a om hi. Tua lai-ah pasal 5000 bang a tu uh hi. Tua ciangin Jesu in anlumte la a, lungdam ko-in a tu mihonpite lakah a hawmsak hi. Tua mah bangin ngasa zong a duh zahzah un a hawm uh hi. Amaute in a duh zahzah uh a nek khit uh ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, "A kikhamvalte kaikhawm un, bangmah mawkvalsak kei un," a ci hi. Tua ahih manin amaute in a nek khit uh ciangin anlum pum ngate pan a neng a themte a khop uh leh seng 10 le seng nih dim a ngah uh hi. Jesu na lamdang bawl tua mite in a muh uh ciangin, "Hih pa in leitung a hong pai ding kamsangpa ahi takpi hi," a ci uh hi. Mihonpite in zawhthawh thu-in amah a kumpi dingun a koihsawmna thu Jesu in a theih ciangin kihemkhia-in mual tungah amah guak a kahto kik hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.